Eya ta míele nu ƒom tso gbedadaƒo ƒe mɔzɔzɔ ma ŋuti. Èle klalo be ne míadze egɔmea? Eye meka ɖe edzi be nye kple wò la míedze mɔzɔzɔ ya gɔme xoxo eye míele mɔ kpɔm bena míava ge ɖe Kananyigba dzi. Eyi ke nye ŋugbedonyigba la, si dzi yɔ fũu kple nyinotsi kple anyitsi, si tsi tsitre na Mawu ƒe nya kple eƒe amegbɔnɔnɔ. Le nyateƒe me la, enye mɔzɔzɔ ɖe yi ke agbugbɔ akɔ mí ɖe Edenbɔ me, fi si wonya mí le. Eyi si me ke amegbetɔ ewɔ nu vɔ̃. Míagbugbɔ ayi ɖe Mawu ƒe ŋkume alo eƒe amegbɔnɔnɔ gbɔ. Agbɔ ayi ɖe teƒe si woyɔna be Mawu ƒe gbedoxɔ me. Míelé ŋku ɖe ema ŋuti tso Ezekiel ƒe gbedoxɔ la me kple Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 21 kple 22 eyi ke nye Yerusalem yeye la. Biblia la ena mí akpa vovovowo. Efia mí mɔnu vovo yiwo míato hafi aɖo fi ma. Eye eya eto mapia dzi kple mɔzɔzɔwo dzi. Eya ta míalé ŋku ɖe Israelviwo ƒe nɔƒe woame ewoa ŋuti. Míalé ŋku ɖe eŋuti ɖekaɖeka. Míalé ŋku ɖe nu yiwo ke dzɔ le teƒe ma kple woƒe ŋkɔwo ƒe gɔmeɖeɖe kple nu vovo yiwo ke yi ɖe edzi. Eya ta teƒe gbãtɔ eyi ke nye Sukot. Israelviwo ƒe nɔƒe gbãtɔa eyae nye Sukot. Mose ƒe agbalẽ enelia ta 33 efi mae míakpɔ Israelviwo ƒe nɔƒe woame 42a katã le. Ke ne mílé ŋku ɖe nu tso kpukpui atɔ̃lia kɔ yi ɖe adelia, Israelviwo ho tso Ramses va ƒu asaɖa anyi ɖe Sukot. Wogaho tso Sukot va ƒu asaɖa anyi ɖe Etam le kegbegbe la nu. Míalé ŋku ɖe Etam ŋuti eyi ke nye nɔƒe evelia. Emegbe Mose ƒe agbalẽ evelia ta 30 kpukpui 20. Israelviwo dze mɔ tso Sukot eye woɖaƒu asaɖa anyi ɖe Etam le gbedadaƒo la to. Sukot ƒe gɔmeɖeɖea, eyae nye be agbadɔ sue aɖe. Le Dziwutɔwo ƒe azãɖuɖu aɖewo me la, azãɖuɖu ɖeka ɖe li si ke woyɔna be agbadɔ me ƒe azãɖuɖu eye emae nye Sukot. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 20 kpukpui 36 kɔ yi ɖe 34. Ale Israelviwo ho tso Ramses ɖo ta Sukot. Ŋutsu siwo lé afɔ le afɔ dzi dze mɔ la ƒe xexlẽme anɔ ame 600,000, ɖeviwo mele eme o. Amedzro geɖewo hã ho kple wo eye wokplɔ lãha gã ŋutɔ ɖe asi, gbɔ̃wo, alẽwo kple nyiwo. Ezɔ be amedzro geɖewo hã ho kpli wo. Amedzro yawoe nye ame kawo? Ame yawoa, woawoe nye Mawu, ame yiwo mesubɔna Mawu o eyiwo ke nɔ Israelviwo dome. Eyawoe nye ame yiwo ke dze Israelviwo yome eyi ke wonɔ dodom dzo le Egipte. Nu ka tae nèsusu be eya edzɔ? Woawoe nye ame yiwo ke alo ame hatsotso yiwo ke nɔ nu kpoloe ƒom ale be woƒe ɖe woƒe didi vɔ̃ɖiwo ta la, woawoe wɔ Israelviwo be woawo hã woanɔ nu kpoloe ƒom eye woa atra mɔ alo womaɖo to Mawu o le gbedadaƒo. Woawoe nye ame hatsotso yiwo ke womenya naneke ku ɖe ŋugbedodo ŋugbedonyigba la ŋuti o alo Mawu ƒe nubabla ŋuti o. Eya ta taɖodzinu kae nɔ wo si tae woawo hã wodo dzo le Egipte? Wodo dzo elabena le ɣemaɣiwo me la, eva dze abe Mose la, eyae nye amegã la. Elabena Mawu kpe ɖe Israelviwo ŋuti be woɖu Farao dzi kple Egipte katã. Eya ta le nu sia nu me la, edze be aɖe vi na wo wu nenye be yewole Mose ƒe akpa dzi. Medze be míakplɔ ameha yawo va míaƒe agbewo me o gake míenɔ wɔm. Míekplɔna wo vana míaƒe agbe mɔzɔzɔwo me eye eyae wɔnɛ be míewɔna nu vɔ̃ eye míelina liʋiliʋĩ le Mawu ŋuti le míaƒe xɔse ƒe mɔzɔzɔ ya me. Eya ta mina míalé ŋku ɖe ame hatsotso yawo ŋuti. Mose ƒe agbalẽ enelia ta 1 kpukpui 4. Amedzro aɖewo hã nɔ zɔzɔm kple Israelviwo. Lã nɔ ame siawo dzrom vevie eye woawo kple Israelviwo siaa galĩ liʋiliʋĩ be. Ne ɖe míakpɔ lã aɖu la, anyo ŋutɔ. Eya ta ɣeyiɣi geɖewo le gbedada la ƒo la, Israelviwo li liʋiliʋi ale be wodze aglã ɖe Mawu ŋuti. Ale be ame yiwo ke nɔ nu ma dom ɖa, woawoe nye amedzro ma yi ke dze wo yome. Míalé ŋku ɖe amedzro yawo ƒe agbenɔnɔwo ŋuti alo woƒe nuwɔnawo ŋuti. Eye medo gbe ɖa vevie eye megblɔ na eya na wo tso nye dzi me bena wò susu megayi ɖe ame ɖeke dzi le wò sɔliha me o alo nàva to ati ame ɖeka aɖe dzi be eyae nye amedzro yi ke le yiƒe agbe me o. Ao. To kukuɖeɖe me mègawɔ ema o. Amedzro mawo ƒe nuwɔna ɖewo la, ele menye. Eɖe hã le mewò, ele mía katã mía me. Eye emae wòle be míaɖe ɖa eye míakɔe ƒu gbe. Woƒe nuwɔna gbãtɔ eya nye be woadze wo ɖokuiwo ŋu, ɖokuitɔdidi nɔ wo me. Ɣeyiɣi kawo mee Israelviwo li liʋiliʋi le gbedada ƒo? Yae nye nenye be womekpɔ tsi o, nenye be womekpɔ nuɖuɖu o, kple nenye be ŋutilãme ƒe dzodzro mawo mege menɔ wo me o. Nenye be míaƒe susu va le ŋutilãme ƒe dzodzrowo ŋuti wua, emae wɔnɛ be míelina liʋiliʋi. Eya ta wonɔa agbe be ne yewokɔ dze yewoƒe ŋutilãme ƒe dzodzrowo nu ko. Lãɖuɖu la, eyae do dzidzɔ na wo si tsi tre na xexeame ƒe dzidzɔdonamenuwo. Naneke megblẽ le eŋu o nenye be èɖuna lã loo alo mèɖuna lã o. Nye ŋutɔ hã lãɖuɖu doa dzidzɔ nam ale gbegbe. Gakea míele nu ƒom tso gbɔgbɔmenyawo ŋuti elabena eyi ke wonɔ elã dim ne woɖu la, wogblɔ be mana ya la, eɖuɖu va tsi mí eye dzodzro ɖeke hã megava le mía me o. Dzodzro ka ŋutie wonɔ nu ƒom tsoe? Elabena mana koe míeɖuna, elã aɖeke meli o, dzodzro ma menɔa anyi o. Eya ta susu bubu nɔ wo si eyi ke wonɔ nuɖuɖu dim. Le nyateƒe me la, dɔ nɔ wo wum gakea mana nɔ anyi. Wokɔ wo ɖokuiwo kɔ ƒo ɖe ŋutilãme ƒe didiwo nu. Amedzro mawo la, wonɔ ko abe da ma yi ke va Eden bɔ me si wɔe be amegbetɔ edze anyi. Da la ƒe aye si ke wòdzea, eyae nye be yeawɔe ame yiwo ke xɔ Mawu dzi se la, woadze woakɔ woƒe susu katã nava nɔ woawo ŋutɔwo dzi eyi ke wòle be woƒe susu nenɔ Mawu dzi boŋ. Eya ta eyi ke Mawu kple xɔse woawoe nɔ Adam kple Eva ƒe dzi me, edzi ƒe titina la, kuxi aɖeke menɔ wo ŋu o le Eden bɔa me o. Gake Satana la, eva trɔ ema to me ale be ewɔe be wova dze wo ɖokuiwo kpɔm, wokɔ woƒe susu da ɖe wo ɖokuiwo dzi. Ale be egblɔ na wo be, Mikpɔ ɖa, Mawu medi be miaɖu atikutsetse yi ke le ati ya me o elabena medi be miasɔ kple ye o. Eya ta nya yi ke da la nɔ gbɔgblɔm eyae nye be metsɔ ɖe le eme na mi. Gakea Mawu la, eya ŋutɔ ɖokuitɔ ko dim wòle. Eya ta ele be nàwɔ eya na ɖokuiwò be nàwɔe na Mawu boŋ. Eva ma mí kple Mawu dome ale be wòwɔe bena míkɔ mía ɖokuiwo kɔ da ɖe ɖoƒe yi ke wòle be Mawu nenɔ. Ele be míabu tame tso mía ɖokuiwo ŋuti nenye be míele liʋiliʋi lim le nukpoloe ƒom alo míele hloloe tsom le míaƒe xɔsea me. Abia be ɖe ɣekaɣie medze ŋku lém ɖe ɖokuinye ŋu eye mekɔ ɖokuinye kɔ da ɖe Mawu ƒe ɖoƒe eyi ke wòle be mada Mawu ɖe ɖoƒe yi ke wòle be nenɔ le nye ƒe agbe me. Woawoe da megbe na Israelviwo ƒe tomaɖomaɖo le gbedada ƒo eye mlɔeba la wova na be wotsrɔ̃ le gbedada ƒo. Eya ta eyi ke wodzo yina la, Mawue nɔ wo kplɔm gakea wogakplɔ amedzrowo de wo dome ɖe asi dzoe. Eye gbedada ƒo ƒe mɔzɔzɔ ma eya nye be míaɖe asi alo aɖe mɔ be eya katã no do go tso míaƒe dzi me. Míaƒe gbedada ƒo ƒe mɔzɔzɔ ya, míaƒe hamenɔnɔ ya, enye ɖoɖo ɖe yi ke míesrɔ̃na le yi ke míakɔ míaƒe kakaɖedzi blibo da ɖe Mawu dzi eye míanya Egipte ƒe legbawo katã ɖa adzoe. Eya ta Biblia nyala gã aɖewo gblɔna be togbɔ be Mawu kplɔ Israelviwo do go dzoe le Egipte hã, exɔ ƒe 40 hafi Egipte ete ŋu do go ɖa tso wo dome. Ate ŋu anɔ eme be míedo go ɖa tso xexea me gake ɖe ɖe xexea me do go tso menyea? Míalé ŋku ɖe ema ŋuti emegbe. Míeɖo ŋku Israelviwo dzi le Sinai toa dzi, fi yi ke wonɔ Mose lalam be ne wòaɖiɖi ɖa aɖiɖi ava tso toa dzi. Eye nu ka wɔm Mose nɔ? Enɔ go dom kple Mawu eye ɣemaɣi mee Mose nɔ kpe gbadza woame eve ma xɔm. tso Mawu gbɔ, eyi ke nye Mawu ƒe seawo, Mawu ƒe nya, be woakɔ na Israelviwo. Gake Israelviwo gblɔ be, Mikpɔ ɖa, Mose la mele ɖiɖiɖim o. Eya ta mina míawɔ Mawu na mía ɖokuiwo esi ke akplɔ mí agbugbɔe ɖe Egipte. Ale be wova wɔ sikalegba ma. Agbenɔnɔ xoxo ma si ke nɔ wo me tso Egipte la, egagbugbɔ trɔ va xɔ Mawu ƒe teƒe. Nu kawoe nye nu mawo? Egipte ƒe agbenɔnɔ kawoe le mía me, nye kpli wò me? Nenye be wòva ɖo ɖoƒe aɖe yi ke teƒe aɖeke meli míayi o, alo hiahiã ɖe va tu mí, nu bubu aɖe li si nu maziɔ ɖo kɔ wu Mawua? Alo ɖe ɖee míalala Mawua? Nenye be wòdze abe Mawu ƒe ŋuɖoɖoa hã ehele hehem ɖe megbe, nenye be wòdze abe Mose egblẽ mí ɖi, alo wòdze abe Mawu ɖe wògblẽ mí ɖi, míate ŋu alala adzɔ Mawua? Nɔƒe evelia eya nye Etam. Israelviwo dze mɔ tso Sukot, eye woɖaƒu asaɖa anyi ɖe Etam le gbedadaƒo la to. Edze abe eyae nye mɔnu, gake emegbe la, tɔdzĩ la, eyae va zu gbedadaƒo ƒe mɔ la. Yehowa nɔ wo ŋgɔ le alilikpo tsrala me le ŋkeke me, eye wòkplɔa wo. Le zã me la, enɔa dzobibi tsrala me, eye wònaa kekeli wo, ale be wote ŋu zɔ mɔ zã kple keli. Alilikpo tsrala la medzona le dukɔ la gbɔ le ŋkeke me o, eye dzobibi tsrala la hã medzona le dukɔ la ŋgɔ le zã me o. Eya ta tso teƒe ya míede dzesii be Mawu ele gbɔgblɔm na be mele zɔzɔm kpli mi, makpɔ tawò. Eya ta mɔzɔzɔ gbãtɔ ya nenye be míate ŋu alé ŋku ɖe nu le teƒe ya, map ya la, eme amadede woame atɔ̃ sɔŋe míede dzesii le eme. Amadede gbãtɔ ya, ele nu ƒom na mí tso Ramses kɔ yi ɖe Sinai to la dzi. Eye ema ŋuti míele nu ƒom tsoe egbe. Eye akpa yae míekpɔ Israelviwo ƒe liʋiliʋi lili la wòsɔ gbɔ wu. Womezɔ kple Mawu nenema kpɔ o. Kluvinyenye menɔnɔ le Egipte la, eva ma wo. Israel, Egiptetɔwo ƒe nuwɔna la yae va ma ɖe wo. Eya ta womedze si Mawu o. Eya ta ɣeyiɣi ya mee Mawu ɖe mɔ be woazɔ kplii. Eya ta eyi ke wole liʋiliʋi lim hã, Mawu le ekɔ kɔ le wo kem. Ne woli liʋiliʋi ku ɖe nuɖuɖu ŋuti la, Mawu agblɔ be, mana mi nuɖuɖu. Woƒo nu kpoloe ku ɖe tsi ŋuti, Mawu be, mixɔ tsi. Eya ta akpa yae míakpɔ dzesi geɖewo le. Ele akpa vovovowo hã ya, gake fi ya koŋue Israelviwo va dze Mawu gɔmesese le. Eye le Sinai toa dzi, efi mae woxɔ nya la le. Esi ke woxɔ nya la vɔ la, Mawu ƒe mɔkpɔkpɔ tso wo gbɔ la, etrɔ. Egbe la, mí mele nu ƒo ge tso akpa ma ŋuti o. Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta gbãtɔa, eƒo nu tso Yesu ƒe afɔwo ŋuti be enye dzo ƒe sɔti. Eya ta bu eŋuti kpɔ be dzo ƒe sɔti alo dzo tsrala ma la, ele zɔzɔm kpli wo. Ɖeko wòle abe Yesu le zɔzɔm kpli wo ene. Eye ele abe nukunu ene elabe le zã me gɔ̃ hã, edzobibi ya la, ewɔna zã wòzuna abe ŋkeke me ene. Eya ta le woawo ya gbɔ la, zã medona o. Togbɔ be womlɔ anyi kple nu sia nu hã. Gake susua nye be Mawu la ena wo kekeli le viviti me gɔ̃ hã. Eya dzɔ ɖe dziwò kpɔa eyi ke edze zɔzɔm kple Yesu teti. Fi ke viviti wòle be nedo le hã, Yesu eva zuna kekeli le mía me. Eva zuna kekeli yi ke klẽna ɖe míaƒe mɔ dzi. Le nɔnɔme bubu ɖe sia ɖe me la, anye ne mebu. Le nɔnɔme bubu ɖe sia ɖe me la, anye ne mekpɔ teteɖeanyi alo melé blanui. Anye ne mena ta kura gɔ̃ hã. Gake Aƒetɔ lae naam akaɖi alo kekeli. Etɔ kpɔ ƒo xlãm eye wòkplɔnam. Ebe abe ame 600 ene. Eyae nye ameawo ƒe gbɔsɔsɔ esi ke woxlẽ wo le Sinai toa dzi. Gbadagbawo ƒe xexlẽme nye ya ame yiwo ke xɔ tso ƒe 20 kɔ yina. Ŋutsu yiwo ke woate ŋu ayi ava yi wɔ aʋa nenye be aʋa dzɔ. Woƒe xexlẽme le abe 600 kple edzivɔwo. Ke nenye be ekɔ nyɔnuwo kple ɖeviwo kɔ de emea, kɔ kpe ɖe wo ŋuti la, Biblia nyalagãwo gblɔ be woade abe 2 miliɔn. Wòe abu eŋuti kpɔ be nàva yi di nɔƒe alo asaɖa na ame abe akpe alo 2 miliɔn. Le Singapore le teƒe ya la, ame ƒe xexlẽme la ele abe 5 miliɔn kɔ yina 6. Ta 2 miliɔn alo 2 miliɔn ɖeko le abe dukɔ ya ƒe mama ɖe etɔ̃ akpa ɖeka. Fi kae wogbɔna nɔnɔ ge? Asaɖa ka wɔ ge wole na wo? Eya ta alilikpo tsrala ya yi ke dze ŋgɔ na woa, eva yi dina nɔƒe nyuietɔ na wo yi ke woate ŋu anɔ. Eya ta eyae va zu woƒe kplɔla. Edzobibi ƒe sɔti ya kple alilikpo tsrala ya yi ke le wo kplɔma, tsitre na Mawu ƒe kpɔtɔtɔ kple eƒe amekpɔkplɔ na wo. Woawoe nye Mawu ƒe kpɔtɔtɔ si ke nɔ wo dzi eye Mawu meɖee ɖa kpɔ o. Eye wokpɔe gbɔ be wole dedie le blibonyenye me. Medo gbe ɖa eye mebia be kpɔtɔtɔ ya kple Mawu ƒe yayra ya eyi ke nye dzobibi ƒe sɔti tsrala ya kple alilikpoa woanɔ woƒe agbe me. Mía míayi ɖe dzia, míalé ŋku ɖe Migdol ŋuti. Teƒe ya si ke do ŋgɔ na Migdol la, eya nye teƒe yi ke va tete eyi ke wotso tɔdzẽ la. Mawu ekplɔ Israelviwo kɔ yi ɖe Migdol eye wògblɔ na wo be woagbugbɔ trɔ eyi ke wògblɔ na wo be ne wogbugbɔ trɔ yi ɖe megbe. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 40 kpukpui 2. Gblɔ na Israelviwo be woatrɔ va ƒu asaɖa anyi ɖe Pi-Hahirot gbɔ le Migdol kple ƒu la dome le Baal Zifɔn ɖe ƒua nu hafi woayi ɖe Migdol. Ezɔ milé ŋku ɖe kpea dzi. Wodze egɔme tso teƒe ya ale be wova ƒu asaɖa anyi ɖe Sukot eye wònyo. Gake ɣemaɣiwo me hã, amewo la kuxi ɖe aganɔ anyi na wo le mɔzɔzɔ gbãtɔ me. Nu ka ta? Elabena fi kae wòdze be ne nàyi? Kanaan yimee wonɔ. Eye ne Google Map ɖo nɔ anyi ɣemaɣiwo me la, ame sia ame ava nɔ mɔ ayi dzi abia be nefia wò mɔ kpuietɔ si dzi nàto ayi ɖe Kanaan. Nye ya la, zi geɖe ne meyi Google Map a, mebiana be nefia mɔ kpuietɔ alo ɣeyiɣi kpuietɔ yi ke mate ŋu azã. Eye ema la, abe ye wòle dzedzem le kpea dzia, ate ŋu ato Filistitɔwo ƒe anyigba dzi eye anye mɔ kpuietɔ wu. Kasia eɖo hã xoxo. Eya mahiã na ŋkeke didi aɖeke o, ƒãa kɔsiɖa ɖeka alo ŋkeke 4 ko. Menye ƒe 40 o. Esi Egipte fiagã la ɖe asi le Israelviwo ŋu wodzo la, Mawu mekplɔ wo to Filistitɔwo ƒe anyigba dzi mɔ o, togbɔ be eyae tsɔ kpuie hafi. Elabe Mawu gblɔ be ne woho aʋa ɖe wo ŋu la, woƒe susu ava trɔ eye woagbugbɔ ayi Egipte. Mawu la enyae da ɖi xoxo be woƒe xɔse la mesẽ nu nyuie o, si awɔe be woate ŋu ato mɔ ma o. Ɣeaɖewoɣi la, edzena abe Mawu mekplɔna mí to mɔ tẽe la o, gake ava kplɔ mí míanɔ xlã ƒom eye míagblɔ be, o le xexe ya mea, le nye ŋutɔ nye ƒe akɔntabubu nu, le nye ƒe numetotowo me la, emɔ yi dzi boŋue nyo wu. Míawɔe le mɔ yi nu boŋ. Nu ka tae Mawu le mía kplɔm to mɔ gbegblẽtɔ dzi ɣeawo katã yi? Ɣeaɖewoɣi la, meɖena egɔme na mí o. Gake ekpɔea, Filistitɔwo ƒe anyigba tae. Le ɣemaɣiwo me la, aʋawɔla sẽnutɔ kekeake wua yewoe nye Filistitɔwo. Eye be woate ŋu ato eya me la, wohiã na xɔse sẽnu bena woate ŋu aɖu Filistitɔwo ƒe ŋusẽwo dzi. Gake Mawu be nenye be wokɔ aʋakɔ kpe wo la, woava trɔ susu eye woava gbugbɔ dzo yi ɖe Egipte. Ɣeaɖewoɣi la, Mawu ɖena mɔ be míanɔ xlã ƒom elabena enyae be míaƒe xɔse mesɔgbɔ si awɔe be míate ŋu to mɔ tẽe la o. Eya yi ke ava míava ge ɖe kuxi ma me o. Eya ta wodze mɔ ale be wova ƒo asaɖa ɖe Sukot. Eye ɣeyiɣi ya me ɖe, fi ka wole mɔ kpɔm be Mawu nekplɔ yewo gakɔ yi sɔŋ. Eya ganye mɔ bubu eyi ke nye Sea ƒe mɔ. Eya edidi vie wu Filisti mɔ la gakea woagate ŋu ayi. Gakea nu kae Mawu wɔ? Egbugbɔ kplɔ wo ɖiɖi aga va teƒe ya. Eye ezɔ la va dze ŋku wɔm na wo. Ta wova nɔ Mose biam be Mose taflatse lo fi ka yimee míele? Míeɖo aƒe xoxoa? Ya ko kasia eva ya gagbugbɔ kplɔ wo ɖiɖi va teƒe ya. Ekpɔ nu yi wɔm dzobibi tsrala ma kple alilikpo tsrala la le wɔwɔma? Wole wo kplɔm to mɔ gbegblẽtɔ dzi. Ɛ̃, dzobibi ƒe sɔti kple alilikpo ƒe sɔti. Ɛ̃, ewɔ nuku ya baa. Gake nu si le vevie nam fifia eyae nye be kplɔm to mɔ dzɔdzɔetɔ dzi. Eya ta kplɔ maɖiɖi ezɔ mlɔeba. Ezɔ yi ke wogaɖiɖi gava la anye ne míaga af ato mɔ abi mɔ agayi akpa yi hafi. Eyi ke nye Sia to la ƒe mɔ. Eya hã didi vie gake míagate ŋu ato ya hã dzi ayi eka ɖe eme. Gake ameawo gblɔ na wo be nuɖiɖi agava teƒe yi boŋ. Pi Hahirot ƒe mɔ la. Eye wògblɔ be migagbugbɔ trɔ, migbugbɔ trɔ megbe kura. Gblɔ na Israelviwo be woatrɔ va ƒu asaɖa ɖe Pi Hahirot. Esi ke le etɔ la gbɔ, tɔdzĩ la gbɔ yomiesi. Gake ɖe nu kae nye kuxia? Ezɔa wose be Farao la eti wo yome. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 40 kpukpui 6. Eho kple eƒe aʋatasiaɖam 600 siwo wòtia kpakple Egipte tasiaɖam bubuwo eye aʋawɔla veviwo le wo katã nu. Nenye wòe ɖe, leke yeakɔ tɔ na eya? Mawu ɖe, ɖee wòkplɔ mí va teƒe ya elabena yɔdowo mesɔgbɔ ɖe Egipte zã o ta? Mawu ɖe wòkplɔ mí va teƒe ya be ne yeawu mía? Fi kae nyinotsi kple anyitsi la le? Fi kae ŋuɖoɖoawo kple akɔfafa lawo le? Fi kae dzidzɔkpɔkpɔ kple aseyetsotsoa le? Naneke meli o, ezɔa ku koe míava nɔ vɔvɔ̃m na. Ne ɖee megakpɔtɔ le Egipte la, anye fifia ya ɖe nyemanɔ vɔvɔ̃m na ku ya teti le ɣeyiɣi yawo me o. Nenema gblɔmee Israelviwo nɔ. Nu ka tae Mawu kplɔ wo kɔ yi ɖe tɔdzĩ la me ɖo? Be ne yeaɖe Mawu ƒe nukunu kɔ fia. Va se ɖe ɣemaɣiwo me katã la, womedze si Mawu nyuie o. Eya ta la Mawu le wo fiam ame si ke ƒomevi wònye. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 40 kpukpui 21. Azɔ Mose do asi ɖe ƒua dzi. Tete Yehowa na ɣedzeƒeya sesẽ ƒo zã blibo la katã hetutu atsiaƒua ɖe megbe ƒuƒuiƒe do eye tsia me ma. Evelia, eyae nye be Egiptetɔwo ƒe aʋawɔlawo la yeana be woanyrɔ. Ne míekpɔ kpukpui 24, tsia trɔ va tsyɔ tasiaɖam mawo, sɔdolawo kple Egipte fiagã la ƒe aʋakɔ si kplɔ Israelviwo ɖo yi ƒua me la katã dzi. Ezɔ ne ekɔ ŋutilãme ƒe susu kɔ kplɔe la, asusui be ema ewɔ ŋutasesẽ akpa. Gake Egipte ƒe aʋakɔ ma ya nye nu yi ke le nye kple yowòme nye kple wò yome tim. Xixe si me le si ke le mía yome tim. Enyae be ɣeaɖewoɣi la menye be nu sia nu ɖeko wòle zɔ ɖem nyuie ko ya míva xɔna Yesu dzi sena o. Zi geɖe nenye be míele kuxi me la, yae Yesu va zuna ŋuɖoɖoa. Ale be emae wɔnɛ be míeva wɔna ɖeka kple Yesu eye míexɔna edzi sena. Ema tae zi geɖe ame yiwo ke yina gaxɔwo me va gblɔna mawunya la, ame geɖewo xɔna Yesu. Ame yiwo gblɔna mawunya le kɔdzi hã, ame yiwo ke le kuxi me, ame yiwo ke nyae be yewomele teƒe nyuie ɖeke o. Ame yiwo ke me dzitsitsi ma le eye wode dzesi be yewonye nuvɔ̃wɔlawo. Fi ma koe wòte ŋu wɔna dɔ le. Wote ŋu xɔna Yesu kaba. Israelviwo la, kuxi me wonɔ. Kuxi mae nye Egipte. Togbɔ be womeƒo nu tso eŋuti nenema yi ke wonɔ gbedadaƒo o hã, eyi ke wonɔ gbedadaƒo la, tɔtrɔ dzo yi Egipte eva nɔ wo dzrom ya. Gake eyi ke wonɔ Egipte nɔ kluvinyenye ma me la, wonɔ avi fam nɔ Mawu yɔm. Ɖe mí, xɔ na mí, gbugbɔ xɔ mí. Efi mae Mawu se. Woƒe avifafa le ale be wò ɖiɖi va va kplɔ wo. Eye ɖo ŋku nubabla si ke Mawu wɔ kple Abraham, Isak kple Yakob la dzi. Eya ta Egipte eya nye kuxe si ke nɔ wo yome tim. Eyi ke wodo dzo le Egipte gɔ̃ hã. Eya ta nu kae nye kuxe ma si ke yina dzi nɔ mía yome tim? Eyi ke medze Yesu dzi xɔm se kura gɔ̃ hã. Nu vɔ̃ mawo eyi ke eva li ɖe mía ŋu mete le tasitasim o. Kuxe vovovowo yia dzi nɔ mía yome tim. Gake le eyawo katã me la, Mawu le nuwuwu hem vɛ na wo. Mawu le nanam be kuxe ma yi ke nye Satan ma si ke gakpɔtɔ le mía yome tim la yeanyrɔ wo. Eya ta medo gbe ɖa be nye kpli wò la, míatso tɔdzẽ la. Tɔdzẽ la tsotsoa, eyae nye mɔ yi dzi míato age ɖe gbedada la ƒo. Gbedada ƒo ŋutɔŋutɔ. Eya yi ke etso tɔdzẽ la vɔ la, tɔdzẽa egbugbɔ exe alo egbugbɔ gaɖɔ le megbe o eya ta magate ŋu agbugbɔ trɔ yi ɖe megbe o. Magate ŋu atrɔ o eye eƒe taɖodzinue nye ma. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ tae wo Apostol Paulo eɖe egɔme be eyae nye tsidede ta. Le nubabla yeyea ƒe nugɔmesese nua, ele abe tsidede ta ene. Ameawo la wode tsi ta na wo le etɔa me le Mose ƒe ŋɔli. Eya ta ɖeko wòdze abe wode tsi ta na mí ene eye míakɔ mía ɖokuiwo akɔ ƒo ɖe Yesu Kristo me, míadze eyome eye míaxɔ edzi se. Eyi ke míagblẽ míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖe megbe. Etɔ̃lia, be yeaɖee fia be Mawua eyae nye Aƒetɔ la. Ebe, Mana Egipte fiagã la ƒe dzime nasẽ eye wòakplɔ wò ɖo. Ekema maɖe nye ŋusẽ afia ɖe Egipte fiagã la kple eƒe aʋakɔ blibo la ŋuti, be Egiptetɔwo nadze sii be nyee nye Yehowa. Eye wowɔ nenema. Ema ɖe eme kɔ na mía be susu yi ke ta wòle ema wɔma eyae nye be yeaɖee fia be yee nye Aƒetɔ. Bena eya ɖeka hɔ̃ɔ koe nye Yehowa. Si nye amegã ɖe nu sia nu alo nuwɔwɔwo katã ta. Enelia, eyae nye be Mawu ŋutɔ wɔ ɖoɖo be yeado go wo le Sinai toa dzi. Kpɔ Mose ƒe agbalẽ evelia ta 3 kpukpui 20. Mawu ɖo eŋu nɛ be, Manɔ kpli wò, eye dzesi si nàkpɔ anya be nyee dɔ ye ɖa lae nye be, ne èkplɔ dukɔ la do goe tso Egipte la, miasubɔm le to sia dzi. Eye to siae nye nu ka? Eya nye Horeb to. Si ke wogayɔna be Sinai to. Eya ta Mawu le gbɔgblɔm na wo be. Fi yae medi be mado go mi le ɣeyiɣi ya tututu me. Mele mia lalam le teƒe ya eya ta yi nàva kplɔ tɔnyewo ne miava tum le fii. Ta fi mae Mawu do go wo le. Mawu la eya ŋutɔ wɔ nɔƒe da ɖi fi yi ke Israelviwo woava do goe le la. Nu si ke le vevie ɖea, menye eyae nye be mayi ɖe Kanaan-nyigba dzi ne mava ɖu e nyinotsi kple anyitsi o. Nu si ke le vevie eyae nye be mado go Mawu axɔ eƒe nya la kple eƒe se. Le míaƒe xɔse ƒe mɔzɔzɔ ya me ɖe, fi kae míaƒe taɖodzinu le? Enye míaƒe taɖodzinu vavãtɔ yayra. Ema la, etso susu yiwo kple agbenɔnɔ yiwo ke tso subɔsubɔ bubuwo me. Ɖewomahĩ nu yiwo ke alo subɔsubɔ yiwo ke mía tɔgbuitɔgbuiwo wɔ alo bubu yiwo ke ƒo xlã mí. Míawɔ ɖeka kple subɔsubɔ yi ke ayram. Eye yayra ma le zi geɖe la, le Kristo subɔsubɔ me gɔ̃ hã, míesusuna be eya nye dɔla. Lãmesesẽ, egakpɔkpɔ, dedienɔnɔ, tomefafa kple manɔ anyi le dziɖeɖi me. Yayra ma ŋutie Mawu le nu ƒom tsoea? Emawoe nye yayra ƒe akpa ɖe si ke Mawu tiana be ne yeakɔ na mí. Nenye be wòkpɔe be míhiãe alo míedze nɛ. Gake yayra vavã la ya nye be míate ŋu ado go kple Mawu, míadze sii eye míazɔ kplii age ɖe dziƒofiaɖuƒe la me. Zi geɖe la, mímete ŋu kpɔnɛ le mɔ dzɔdzɔetɔ nu o. Mɔkpɔkpɔ gbegblẽtɔwoe nɔna mía si. Taɖodzinu gbegblẽtɔ kurae nɔna mía si. Maxɔ Yesu dzi se ne mava zu gatɔ gã alo kesinɔtɔ gã aɖe. Manɔ maxɔ Yesu dzi se ne magate ŋu anɔ agbe ƒe 50 bubu, ema koea? Nu kae dzɔ ɖe Mawu ya ƒe lɔlɔ̃nu dzi? Nu ka dzɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo ya dzi? Eya ta nu yi ke dzi Mawu ƒe susu ya lea, eyae nye míaƒe hadede kplii. Mose ƒe agbalẽ evelia, ta 4 kpukpui 20/2a. Mawu ƒo nu na Farao to Mose dzi be Israel Israel eya nye nye ƒe ŋgɔgbevi. Mawu le nu ƒom tso hadede ŋuti le akpa ya. Gake Israelviwo, vevitɔ ɖe amedzro ma yiwo ke dze wo yome ta, woƒe taɖodzinu katã va le nyinotsi kple anyitsi dzi. Woƒe taɖodzinu va le leke woƒe dzi adze eme la ɖeɖe ko dzi. Nye ablɔɖe kple viɖe yiwo ke makpɔ. Ema koe wonɔ didim nu yi woaɖu kple nu si woano. Gake ɖe nya kea Yesu gblɔ le Mateo ta 6, ewɔ abe kpukpui 33 ene. Ebe nu yiwo katã ɖe mègatsi dzimaɖeɖi le wo ŋuti o. Nu si nàɖu alo nu si nàno alo nu si nàdo o. Gakea di dziƒofiaɖuƒe la me kple eƒe dzɔdzɔenyenye biabia gbã, eye woakɔ nu yawo katã na wò. Eya ta wokpɔ eteƒe le yi ke Mawu kɔ ma tɔdzĩ la me. Eya ta Mose ƒe agbalẽ evelia, ta 90, ta 90 kple ta 90 la, wokafu Mawu. Ale be Miriam nɔ ɣe ɖum, nɔ Mawu kafum. Nukunu gã ya yi ke Mawu wɔ kple le yi ke wòkɔ ɖe wo la, wokpɔ eteƒe. Eyae nye dzidzɔ gã si ke gena ɖe mía me nenye be míexɔ Yesu, ale be míekɔ xexeame kple míaƒe nu vɔ̃, míaƒe Egipte kɔ da ɖe míaƒe megbe. Gake gbedadaƒo ƒe mɔzɔzɔ ma la menye eƒe nuwuwue nye ma o. Gɔmedzedzea koe nye ema. Yayra ma ɖe ɣeyiɣi ka si nue wòkɔ nɔ anyi? Ame ɖe le mia dome si ke ɖo ŋku dzia? Ame ɖe ɖo ŋku dzi ate ŋu agblɔe nama? Eya ta azɔa, nye ƒe biabia nye be wò amenuveve aɖe leke wòkɔ le anyi, leke didi alo ɣeyiɣi kae wòxɔ kɔ le anyi ɖo? Ɣeyiɣi ka alo ɣekaɣie nye ɣeyiɣi susɔea yi ke wò ŋutɔ èkpɔe be eya la Mawu eyra yi geɖe. Dzidzɔ kaka tso me wò ŋutɔ èkpɔe be eya la Mawu eyra yi vavã. Elabena míaƒe Mawua ƒe amenuveve la ewɔ nuku ale gbegbe. Ezɔ eyi ke ema va ɖe ɣeyiɣi ka si nue wòkɔ nɔ anyi? Eyi sɔlime wokpã subɔ wokpã le sɔlia me vɔ ezɔ do go ko la ewu nu alo evɔ hã xoxo. Ege ɖe ʋua me kple srɔ̃wò, ŋutsu loo alo nyɔnu ale be mige ɖe ʋua me kple viwo ko la, dzrewɔwɔ alo nyahehewo gadze egɔme. Ɣeyiɣi ka si nue wòkɔ nɔ anyi? Le Israelviwo ƒe akpa dzia, woƒe teƒe yi ke wogava ƒo asaɖa ɖo alo woƒe nɔƒe etɔ̃lia eya nye Mara. Tsikɔ nɔ Israelviwo wum vevie eye ŋkeke 3 koe wòxɔ eyi ke wozɔ to tɔdzĩ la me. Eyi ke wotso tɔdzĩ la ŋkeke 3 megbe pɛ ko wova ɖo Mara. Ke le mɔzɔzɔ ma me la, tsi menɔ anyi o. Mose ƒe agbalẽ evelia, ta 50 kpukpui 22/2. Emegbe Mose na Israel zɔ mɔ tso Ƒudzĩ la nu yi Sur gbedadaƒo. Wozɔ ŋkeke 3 ƒe mɔ le gbedadaƒo gake womekpɔ tsi aɖeke o. Wova ɖo Mara, ke tsi si le afi ma la vena eya ta womete ŋu noe o. Eya ta woyɔa teƒea be Mara. Dukɔ la li Mose ŋu be, afi ka míakpɔ tsi le ano? Eya enye efia be nane yi ke mate ŋu awɔ naneke tso eŋuti o gake ne ege ɖe woƒe nu me la, atui ƒu gbe kaba. Nane si ke nɔ wò dzrom eteƒe didi, eƒe tsikɔ hã wu wò vevie ele be edo gbe ɖa ɖe ta ɣeyiɣi didi ɖe eye esi ke wòva la, edze na wò abe Mawu eɖo woƒe gbedodoɖa ŋuti. Gakea menye eyae nènɔ mɔ kpɔm na o. Menye nane yi ke ate ŋu ami o. Ke nu kae míawɔ? Ɖo ŋku edzi be ŋkeke 3 va yi pɛ ko. Ekpɔ nukunu aɖe teƒe si ke ame ɖeke o yi ke le xexe ya me katã la, ekpɔ teƒe kpɔ o. Ekpɔ etsi wòkɔ kpo le eɖokui si, ema. Wò ya bu eŋuti kpɔ be nu ma adzɔ le ŋkuwò me ko azɔ to etsi alo tɔdzĩ ma me le anyigba ƒuƒui dzi. Ɖe maɖo ŋku amenuveve ma dzi oa? Gakea nu kae le vevie wu amenuveve wɔnuku ma yi ke míekpɔna to kafukafu me kple nya la me? Kɔ sɔ kple nye ƒe ŋutilãme ƒe didi ya yi ke mele tsikɔ le nye wu mele tsi dim. Nye agbeme ƒe hiahiãwo ŋutilãmetɔwo tso nye ƒe dzoɖa va se memliɖawo. Abu enu kpɔ be okay kɔsiɖagbe la míeyina sɔlime. Ke nu kae gale vevie wu? Eya koe nye tso dzoɖa va se memliɖa ƒe kuxiawo. Ɛ̃ le eme be mexɔ yayrawo ya. Gakea ema la metsɔ le eme o elabena egbe la tsikɔ sɔŋ le wuyem. Ale be mebia Mawu be nenam tsi manoa, eva nam tsi veve. Eya ta vevesese sɔŋ va yɔm. Nu si ke dzɔ le Mara la, ele vevie na mí ŋutɔ be míalé ŋku ɖe eŋuti. Israelviwo la, dzobibi ƒe sɔti kple alilikpo ƒe sɔti ekplɔ wo keke tɔ sɔŋ. Ke fi yi ke wokplɔ wo va da ɖoa, eya nye teƒe yi ke woase veve le. Nenema míaƒe agbewo me le, nenema xexea me le. Ɣeaɖewoɣi nenye be míexɔ Yesu dzi se la, xexea me metrɔna zi ɖeka ava zu abe agbeɖuƒe o. Wosusui be eyi ke yewotso tɔdzĩ la vɔ la, nu sia nu anɔ bɔbɔe ɖe eye wòaɖe zɔ ɖe ɖoɖo nu ɖe nukunu gã ma yi ke Mawu wɔ wokpɔ ta. Eye Mawu ayi dzi anɔ wɔm le woƒe agbe ƒe ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me. Gakea Mawu la ɖe wòle hehe nam wo eye wòle wo lalam be woatsi le xɔse me. Leke woaxɔ Mawu dzi se nenye be vevesese li hã. Enumake yi ke wode wokpɔe be etsia nɔ vevem eye womate ŋu anoe o la, ameha yawo yiwo ke wonɔ ha dzim nɔ dzidzɔ kpɔm nɔ aseye tsom la, wogadze liʋiliʋi lim enumake. Agbenɔnɔ yawo ɖe, ele míawo hã mía mea? Meka ɖe edzi be ele mía me. Elabe mato nyateƒe na wò. Abe megblɔ mawunya alea me yi aƒeme ko mekpɔ be vinyewo le tukaɖa dom nam. Ke nàkpɔ be nye ƒe nuwɔna hã etrɔna. Gake ele be míaɖo ŋku edzi. Migana míanɔ abe goldfish ene o. Misusui be nɔƒe sue ma yi ke wowɔna nɛ ɖe misusui be ate ŋu anɔ fi ma le tsi sue ma me ƒe geɖewoa? Madze abe akpovi anɔ wɔm oa? Abe ame ɖeke meli nɛ o. Gake akpa ma yi ke nye goldfish la, eƒe susua ate ŋu alé nu da ɖi aɖabaƒoƒo woame etɔ̃ pɛ ko. Eya ta nenye be wòva teƒe ya, ya wòdzo yi teƒe bubu. Nenye be aɖabaƒoƒo etɔ̃ va yi ko la, ne egale teƒe ma, edze abe o, yigale teƒe yeye. Nu wɔm, o teƒe ya enya kpɔ ŋutɔ, edze ani ale gbegbe. Eya aɖabaƒoƒo woame etɔ̃ koe hiã ko eŋlɔ nu sia nu be. Míawo ya ɖe, Israelviwoa, ŋkeke etɔ̃ pɛ ko wòxɔ, ya ko woŋlɔ nu sia nu be. Woŋlɔ Mawu ƒe amenuvevea katã be. Nye agbeme ƒe hiahiãwo susu nye egava edzi. Mina míaɖo ŋku edzi. Ema tae ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya si ŋuti míele nu srɔ̃m lea, míaƒe tometi ƒe agbalẽ yi ke me míele nua srɔ̃m lea, eyae nye Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 32 kpukpui 6. Ɖo ŋku nya siwo dzɔ gbe aɖe gbe la dzi. Ɖo ŋku nu si ke Mawu wɔ la dzi. Mawu le gbɔgblɔm be meɖe kuku, meɖe kuku, miɖo ŋku edzi. Eyi ke meɖe mi, eye megbugbɔ xɔ mi. Israelviwo ƒe liʋiliʋililia la mewu nu ɖe fi ma o, kaka va se ɖe esime woku le gbedadaƒo. Hebrigbe me la, wogblɔna liʋiliʋilili be lun, si ƒe gɔmeɖeɖee nye. Be nànɔ nu kpoloe ƒom, anɔ nu ƒom putiputui, anɔ ɣli dom anɔ fu ɖee. Liʋiliʋililia, eyae nye be anɔ fɔ bum ame bubuwo kple Mawu. Ale be liʋiliʋililia, ewɔnɛ be aŋlɔ be ale be adrɔ̃ ʋɔnu amewo le madzɔmadzɔnyenye dzi. Nenye be edze liʋiliʋililia, nàɖo to ɖokuiwò kpɔ. Susu ɖe ko dim nèle elabe wò nyawo la mele ɖoɖo nu o. Liʋiliʋililia evana nenye be ènye ɖokuitɔdila alo èdi be yeaha nu sia nu na ɖokuiwò. Ale be liʋiliʋililia ekakana kaba, àte ŋu amee na ame bubuwo kaba. Eya ta mègana be liʋiliʋililawo woanye xɔ̃wòwo o, elabena wò hã àva dze egɔme kaba. Xɔ dzinye se. Eye medo gbe ɖa be nye kpakple wò la, mímanye ame yiwo ke ama dɔléle kutsetse ya o, yi ke nye liʋiliʋilili o. Liʋiliʋilili ƒe kutsetse. Le gbɔgbɔ me la, míate ŋu akɔe kɔ sɔ kple COVID-19. Le nyateƒe me, elabena. Eyae na be woku le gbedadaƒo liʋiliʋilili. Nɔƒe yi ke gakplɔe ɖoa eya nye Elim. Eya nye nɔƒe gbãtɔ si ke wokpɔ tsidzɔƒe le. Nu si ke dzɔ le Mara la, mia katã minya. Mawu gblɔ na Mose be nekɔ ati ɖe de fi ma ale be tsia va nɔ vivim. Ale be ati ma la, ele nu fiam mí do ŋgɔ na atitsoga la. Vevesese le míaƒe dzima alo míele vevesese aɖe ma bene míadze nukpoloe ƒoƒo gɔme la, mina míadi ati ma. Di atitsoga la. Di atitsoga la ke atrɔ vevesese ma wòava zu vivisese. Fuléle netrɔ zu lɔlɔ̃. Ema ɖe ele bɔbɔe ɖea? Egblɔ be milɔ̃ miaƒe futɔwo. Nenye be wòtrɔ vevesese wòzu vivisese eye fuléle zu lɔlɔ̃ la, ele bɔbɔe ɖe. Eya ta medo gbe ɖa eye mebia be míakɔ atitsoga la kɔ da ɖe vevesese ɖe sia ɖe yi ke le míaƒe agbe me la me. Míagbɔ ava ƒo nu tso eya ŋuti emegbe. Elabena Mara eyi ke nye tsi veve ma le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ mea, eƒo nu tso le yi ke ɣleti aɖe eɖiɖi va ale be va trɔ tsia wòva nɔ vevem le nuwuwua, esi ke ate ŋu awu amewo gɔ̃ hã. Ema megbe la wova Elim, efi ma nye teƒe gbãtɔ yi ke wokpɔ tsidzɔƒe le eye ele abe kilomita 40 ene tso Mara gbɔ le eƒe anyiehe me la ƒo. Ale be egbe la woyɔnɛ be Wadi Gharandel. Elim la enye anyigba ɖe yi ke nyo eye tsi ebɔ ɖe edzi. Ale be tsidzɔƒe abe woame 20 eyae le edzi. Vudowo hã le teƒe ma. Vudowoa wotsi tsitre na etsi ƒe dzɔtsoƒe ɖe yi ke eya hã gbugbɔ tsia ka kple dzɔtsoƒe bubu aɖe si mímate ŋu akpɔ o. Eya ta vudo la etsi tsitre na teƒe ɖe yi ke ate ŋu ayi eye ava yi ɖi kɔ le abe sɔliha me le gbɔgbɔ me alo teƒe yi ke ate ŋu akpɔ tsi ano le. Detiawo hã wotsi tsitre na etsi kple yayra, nudzedziname kple dziɖuɖu. Eye eyi ke wonɔ agbadɔ me zã ma ɖum la, wozãe ale be etsi tsitre na eyi ke wonɔ gbe dom ɖa nɔ Mawu biam be neyra yewo kple tsi. Eya ta wova Elim ale be teƒe ma la edze edzi na wo. Gakea kuxia la enu meva yi o le tɔdzẽ la nu o. Le ɣeyiɣi me la, nuɖuɖu edze vɔvɔm le Israelviwo si eyi ke wòna ŋkeke 30 de ge le gbedada la ƒo. Eye nuɖuɖu yi katã yi ke wote ŋu kɔ tso Egipte la enɔ vɔvɔm. Wodze liʋiliʋilili gɔme hã xoxo be yewoyina kuku ge ɖe dɔwɔame ta le nu vɔ̃ ƒe gbedada ya ƒo. Eyi ke nye nɔƒe yi ke ŋuti míegagbɔna nu ƒo ge tsoe. Eye ɣeyiɣi me ke wonɔ tɔdzẽ la gbɔ la, woƒe nuɖuɖu megasɔ gbɔ o. Eya ta mina míava lé ŋku ɖe nu vɔ̃ ƒe gbedada ma ƒo ŋuti. Ne wobe nu vɔ̃ ƒe gbedada ƒoa, menye be enye teƒe ɖe ke wowɔ nu vɔ̃ le ta o. Le Hebrigbe me la, ne wobe nu vɔ̃ ƒe alo nyati ma yi ke nye nu vɔ̃a, efia be eŋui sɔŋ. Nye teƒe ɖe ke naneke mele o negbe eŋui sɔŋ eye eyi ke woƒe nuɖuɖu yi ke wokɔ tso Egipte eva vɔa, Israelviwo va dze nu ƒom tsi tsitre ɖe Mawu ŋuti eye woƒe nyagbɔgblɔ va le abe ŋuiwo ene. Woƒo nu ɖe Mawu ŋu nɔ gbɔgblɔm be Mawu ate ŋu aɖo kplɔ̃ na yewo le gbedada ya ƒoa. Mawu ate ŋu ana mí abolo le teƒe ya wonɔ fewu ɖum le Mawu ŋu. Xɔse eli. Ɣeaɖewoɣi la, míaƒe xɔse kple míaƒe agbe la wonye nu vovo woame evewo. Xɔse la gbɔgbɔme ƒe nu ko wònye. Gake nenye be eva nye ƒe agbe me la, eya hã ganye nu blibo bubu le eɖokui si. Ema ta wonɔ gbɔgblɔm be ok, nuɖuɖu la, yewoate ŋu akpɔ gbɔ. Mawu ɖe ate ŋu aɖo kplɔ̃ na mí le gbedada ƒoa. Esi ke Mawu se eya la, ena be dziƒo nu eʋu ale be ena be mana edza na wo ŋkeke ɖe sia ɖe bena woakpɔ nu aɖu. Nenye be ɣeyiɣi le mía si la, maa afia mi kalẽnda yi ke ne míate ŋu aƒo nu tso eŋuti le ŋkeke ale si nu mana la edza le gbedada ƒo. Eyae nye Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ kple eƒe dɔmefafa. Ɣeaɖewoɣi nenye be míeli liʋiliʋi hã, zi geɖe la, Mawu egana mí míaƒe hiahiãwo. Nenye be mímate ŋu axɔ edzi se o kura hã, Egakpena ɖe mía ŋuti eye wònaa mí nuɖuɖu. Eye emae nye mana. Eye Yesu gblɔe eyi ke wòva xexe ya me be nyee nye agbebolo si tso dziƒo. Eya ta woxɔ mana tso dziƒo woɖɔe se ale be evivi na wo abe anyitsi ene. Evivi wo nu ale be wokpɔ dzidzɔ elabe wokpɔ ŋudzedze le eŋuti. Eye Mawu be miaxɔe ŋkeke woame nene. Mawu be mianɔ ƒu ƒomee ŋkeke 5 ke ŋkeke adelia la miaƒo ƒui zi eve. Ke ŋkeke adrelia dzi la migafɔe o. Ke nenye be miefɔe gbe sia gbegbe ŋkeke 5 gbãtɔawo la, esi ke miate ŋu aɖu le ŋkeke ma dzi ɖeɖe koe miafɔ. Migagblɔ be yewoasusɔe da ɖi ne etsɔ o, agblẽ. Gakea emae wowɔ elabe evivi wo nu ale gbegbe. Evivi wo nu kaka tso me ta la, woƒo ƒui zã be ne yewoakɔ da ɖi ne ŋu ke la yewoagaɖui. Ke eyi ke ŋu kea wokpɔe wògblẽ. Eyae nye nya la, nuɖuɖu si tso dziƒo. Yesu be manɔ agbe ɖe abolo alo nuɖuɖu ɖeɖe ko nu o, gake anɔ agbe ɖe nya si ke tso dziƒo la gbɔ tso Mawu ƒe nu me. Vivisese yi ke le Mawu ƒe nya me ɖe eɖɔe se kpɔa? Ate ŋu ayɔe dadatɔe be eyae nye agbeboloa. No be aboloa mefia be butter bread alo wheat bread o, gake etsi tsitre na nuɖuɖu. Gbeawo tso gbe alo gbe sia gbegbe ƒe nuɖuɖu. Ate ŋu agblɔ be Mawu ƒe nya, Biblia, eyae nye woƒe gbeawo tso gbe ƒe nuɖuɖua. Eyae nye woƒe mana. Meka ɖe edzi be mia dometɔ ɖe sia ɖe ke le teƒe ya. Meka ɖe edzi be meɖe wozi ame ɖeke dzi be ne wòava teƒe ya o. Gake meka ɖe edzi be le teƒe ya elabena Mawu ƒe nya la edoa dzidzɔ na wò ŋutɔ eye etsɔ ɖe le eme. Eye wòdzro wò hã vevie. Ema efia be vivisese yi ke le Mawu ƒe nya la me la, eɖɔe se kpɔ. Gake ɖe woƒe gbeawo tso gbe ƒe nuɖuɖue wònyea? Eɖunɛ gbe sia gbegbea? Israelviwo la, evivi wo nu eya ta edo dzidzɔ na wo ale gbegbe. Wolɔ̃e ŋutɔ. Ke emegbe la, wova gblɔ be, o, etsi mí. Ne ekpɔ fi mana li, ekpɔ fi mana hã gali. Eva glom, eva tsim sɔŋ. Emae wonɔ gbɔgblɔm. Wò hã ɖe egblɔna ema? Tsã la alo do ŋgɔ la, nya la ɖe wòdoa dzidzɔ na mí. Ale be dzroam be maxlẽe gbe sia gbegbe, maɖui gbe sia gbegbe. Gakea, egbe la wobe semina ye le fii. Etsɔ la wobe subɔsubɔ ye le fii. Fiɖagbe zã me wobe míva srɔ̃ Biblia. Kuɖagbe fiae me wobe mígava sɔlime. Kpekpeawo va sɔgbɔ akpa. Eye ɖeko wòwɔ nam abe sɔfo la, nya ɖeka ma ko gblɔm wòle gbe sia gbegbe. Nyea, menyae xoxo. Ŋɔŋlɔ kpukpui yi ke xlẽ ge nye ƒe sɔfo le kura mate ŋu agblɔe na wò. Míeva zuna nya la selawo kaka tso me. Ke ɖe egale mía nu vivima? Egakpɔtɔ dzrona wòa? Edinɛ gbe sia gbegbea? Abe le ke míeɖuna nu eye ne mí mekpɔ nu ɖu o la, míeƒoa nu kpoloe. Ame ɖe ƒo nu kpoloe kpɔa? Eva susuwo me kpɔ ya ko enɔ nu kpoloe ƒom be Mawu ƒe nya mesɔgbɔ na wò yi ke aɖu gbe sia gbegbe oa? Dzesi kawoe dzena le woƒe ŋutilã me nenye be mekpɔ nu ɖu o ŋkeke 3 sɔŋ alo ŋkeke 5 alo ŋkeke 7? Dzesi kawoe akpɔ le woƒe ŋutilã nu? Ete ŋu de nya dzesi mawo ke le woƒe gbɔgbɔme ƒe ametia ŋua? Alo le wò luʋɔ nu, le wò gbɔgbɔ ŋuti, nenye be meɖu Mawu ƒe nya o ŋkeke geɖe mawo sinua? Gbeawo tso gbe ƒe nuɖuɖue wònye na mía? Mina míava lé ŋku ɖe Dofka ŋuti. Dofka kple Alush la wonye teƒe eve aɖe si ke efi ma la wohe ɖe megbe alo wonɔ fi ma eteƒe didi. Dofka eƒe gɔmeɖeɖea eya ko le abe le yi ke ame ɖe akplɔ amehawo alo lãha aɖe tso teƒe ɖeka yi ɖe akpa bubu. Ta edze abe Mawu le wo kplɔm be miva midzo, miva midzo, ele ŋgɔ na wo. Alo ele wo kum be midzo, midzo. Wonɔ teƒe ma ale be mana la nɔ vivim na wo, ɖewo mahĩ anɔ eme nenema. Ke Alush eƒe gɔmeɖeɖe be ele yi ke woakɔ ablu flawa. ne wòava zu abe abolo ene. Eya ta Biblia egblɔe na mí vevitɔ le Mose ƒe agbalẽ enelia ta wuiɖekɛlia be wonɔ enuwo mem vovovo abe cake ene. Dzi nɔ wo dzɔm ale be wonɔ nu ɖam. Woƒe susu katã nɔ nuɖuɖu ya dzi ale be evivi na wo ŋutɔ mana. Eya ta teƒe woame eve eyi ke nye Dofka kple Alush la, dzi nɔ wo dzɔm ale gbegbe. Ke megbe la wogava ɖo teƒe ya yi ke eƒe ŋkɔe nye Refidim eye efi ma nye nɔƒe susɔea si ŋuti míaƒo nu tsoe egbe. Le Refidim ɖe nu kae dzɔ le teƒe ma? Refidim la, do ŋgɔ la eya hã enɔ abe teƒe ɖe ke tsi ebɔ ɖoe ene. Gake ɣeyiɣi ke me Israelviwo va ɖo teƒe ma la, dɔ va to tsi meganɔ dzadzam le teƒe ma kura o. Eya ta mɔkpɔkpɔ nɔ wo si. Ɣeaɖewoɣi nenye be míaƒe mɔkpɔkpɔ elolo la, míaƒe dadaƒo alo dziɖeleameƒo nenye be ema mete ŋu va eme o la, elolona hã ale be liʋiliʋilili va gena ɖe eme. Ɖe tsi manɔ anyi ƒe kuxe ya ta la, ameawo ƒe nu liʋiliʋililia la, eva do fie vɔ. Emegbea wova wɔ dzre kple Mose. Ke wowɔ dzre kplii la, eƒe gɔmeɖeɖe nye be eva ɖo ɖoƒe ɖe ke edzro be woawui gɔ̃ hã woƒu kpee. Ale be Mose la, edo ɣli na Aƒetɔ la. Ale be eyi ke Mose yɔ Mawu la, Mawu gblɔ nɛ be, Kpɔ ɖa, matsi tre ɖe ŋkuwòme le Horeb kpe la dzi. Ƒo kpe la ekema tsi ado tso eme na dukɔ la nano. Mose wɔ nenema le Israel metsitsiawo ŋkume. Etsia, emegbe apostol Paulo eva ɖe egɔme. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 4 kpukpui 4. Gaheno gbɔgbɔmenunono ma ke, gbɔgbɔme gakpe si nɔ zɔzɔm kpli wo la me tsie wono. Agakpe siae nye Kristo. Etsia hã emegbe la Yesu eva va ɖe egɔme be gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe dɔwɔna wònye. Tsi ma yi ke le tsatsam lae nye tsi yi ke ate ŋu akpe ɖe mía ŋu be míase nya la gɔme. Eya ta ebe tso gbɔgbɔme ƒe agakpe ma si ke dze wo yome la me. Leke nèsusui be agakpe la kɔ dze wo yomee? Dziwutɔwo ƒe nyagbɔgblɔ ɖewo gblɔ be enye agakpe ɖe yi ke etsyɔ wo dzi eyi ke wonɔ zɔzɔm le gbedada la ƒo. Ame bubu ɖewo hã woɖe egɔme be enye kpe gã ɖe yi ke nɔ mimlim. Enɔ mimlim ale be enɔ mimlim nɔ zɔzɔm kpli wo aduadu. Gake apostol Paulo ele egɔme ɖem be Yesu Kristoa eyae na etsi la eye eya yi dzi le mía yome dzem. Ele dzi yim le tsi nam mí. Eya ta tso teƒe ya hafi wova ɖo Kadesh mlɔeba kple Barnea emegbe la, mímegaxlẽe be Israelviwo wonɔ nukpoloe ƒom be yewomekpɔ tsi ne yewoano o. Ema abe ƒe 35 sɔŋ megbe. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui 4. Eya ta mite va Aƒetɔ la gbɔ. Eya nye kpe gbagbe si amewo gbe, ke enye kpe si wotia eye wòxɔ asi ŋutɔ le Mawu gbɔ. Akea Yesu eyae nye agakpe ma si na mí tsi. Yesaya ta 44 kpukpui 21. Efe agakpe la tsi ɖuɖu bababa. Enye tsi ɖe ke esɔgbɔ ŋutɔ be ame miliɔn 2 woano ale be woazãe akɔ wɔ nu sia nu si ke wodi be yewozã tsi kɔ wɔ. Eya ta bu eŋuti kpɔ nu yi ke Mawu tsɔ na wo, nuɖuɖu, tsi. Ewɔ fafa ɖe wo dzi alo ena wo nɔƒe. Ɣleti sia ɣleti ɖe nene nèzãna ɖe ema ŋuti, nu yawo ŋuti. Nuɖuɖu, tsinono. Menye tsi yi ke ano ɖeɖe ko o gake tsi nakɔ wɔ nu bubuwo hã. Tsi yi ke alé yi ke akɔ nya nu. Le woƒe nɔƒe hã, le fi yi ke akpɔ dedienɔnɔ le, light ƒe nyawo, fridge ƒe nyawo, bu wo katã ŋuti kpɔ eye nàkpɔe be ame miliɔn 2 sɔŋ ƒe hiahiã nye ma. Nene Mawu le nanam wo le nanam wo. Nenye be mídze agbagba ne míbui le dɔla ga me. Ke Mose eyɔ teƒe ya be Masa kple Meriba. Masa ƒe gɔmeɖeɖe nye be dodokpɔ ke Meriba eƒe gɔmeɖeɖe nye dzrewɔwɔ. Amewo la, wodo Mawu kpɔ, wogagbugbɔ doe kpɔ ake. Ale be wova wɔ dzre kple Mose kple Mawu ŋutɔ hã. Mila míalé ŋku ɖe nu ya nu kpuie ɖe ko. Agakpe woame eve nɔ anyi si na tsi Israelviwo le gbedadaƒo. Ɖeka meƒo nu tso eŋuti do ŋgɔ be enye Kadesh, ɖeka le Refidim. Refidim la ya nye mɔzɔzɔa ƒe gɔmedzedze le aƒo Kadesh la eyi ke mɔzɔzɔa ede ŋgɔ vie. Le Refidim la, Mawu ƒe se yi ke wòde nɛ alo Mawu ƒe gbe si wòɖe nɛa na Mose la eya nye be fe agakpe la alo xlã ati aɖe agakpe la. Ke le Kadesh la, Mawu gblɔ na Mose be neƒo nu na agakpe la. Mose ƒe agbalẽ enelia ta 20 kpukpui 4. Nukunutɔea, agakpe yawo ƒe ŋkɔ le Hebrigbe me la, woto vovo. Togbɔ be wo katã wowɔ dɔ ɖeka eyi ke wona tsi Israelviwo. Gbãtɔ le Hebrigbe me la, woyɔnɛ be Shua, si ƒe gɔmeɖeɖe nye be agakpe alo kpe si ke le anyigba dzi. Agakpe evelia, eŋkɔe nye Sela, si ƒe gɔmeɖeɖe nye agakpe si ke te ɖe tɔ to. Nye menya ne miyi Jordan kpɔ o alo Yordan teƒe ɖe li si woyɔna be Petra. Enye teƒe aɖe yi ke agakpe gãwo li si te ɖe etɔ to. Emɔ ɖewo yiwo ke woto agakpeawo me. Enye agakpe aɖe yi ke mɔ eto me eya ta ɣemaɣiwo me ame yiwo ke wole teƒe dim nenye be aʋa si wo la, wosina va bena ɖe wo me. Eya ta ele abe sitsoƒe ɖe tɔgbi ene. Eye eme hã ema da ɖi xoxo. Gake agakpe evelia eyi ke nye boulder la alo Shua, eya la enye kpe nogo ɖeka ko le anyi. Eya ta míate ŋu agblɔ be agakpe gbãtɔa, wo katã wona be tsi do ya. Gake agakpe gbãtɔa eƒo ɖeko le abe Yesu ƒe vava gbãtɔ ene. Eya ta be etsi nedo la, edze be nàfe eme alo nàxlã nu ɖee be tsi nedo tso eme. Esi ke tsi tsitre na Yesu kaklã ɖe atitsoga ŋuti. Gake evelia la, mímagaklãe ɖe atitsoga la ŋuti ake o. Womagaƒoe ake o. Mawu gblɔ na Mose be ƒo nu na agakpea si ƒe gɔmeɖeɖe nye be bia eye woana wò. Gake Mose la, egaƒoe alo egaxlã ati aɖe ema tae Mawu gblɔ be ewɔ nu vɔ̃ ɖe nunye. Nu kae gblẽ nenye be woƒo ekpe agakpe eye Mose la eƒo kpe la zi eve abe zi evelia ene. Eya ta agakpe woame eve la woƒe egɔmeɖeɖewoe nye yawo. Eya ta mina míava bu tame tso míaƒe gbedadaƒo ƒe mɔzɔzɔ ya ŋuti. Israelviwo la ezɔ gbɔna Sinai toa dzi ɖo ge. Fi yi ke Mawu le wo lalam le. Mawu le zɔzɔm kpli wo ya. Eye Mawu gbɔna tsi na ge wo, akɔ se la na wo. Eyi ke nye Mawu ƒe nya. Gake akpa ma enye nusɔsrɔ̃ didi bubu le eɖokui si. Eya ta míma aƒo nu tso eŋuti fifia o. Míegagbɔna nusɔsrɔ̃ bubuwo wɔ ge egbe. Le break ya megbe, magbugbɔ ayi ava yi ƒo ƒu nuwo nyuie makpɔe ɖa nu yi ke míate ŋu asrɔ̃ tso Israelviwo ƒe asaɖa woame 4 yawo me fi yi ke míelé ŋku ɖe ŋuti fifi lae ko. Mado gbe kpui aɖe ɖa ke míate ŋu ayi break miniti 5 alo 4. Mina míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, to mɔzɔzɔ kpui ya me tso Sukot kɔ yi ɖe Refidim la, nu geɖewo dzɔ esiwo ke woƒo nu tso míaƒe agbe ƒe mɔzɔzɔ alo míaƒe xɔse ƒe agbe ya ŋuti. Nu yiwo ke míewɔ alo míegakpɔtɔ le wɔwɔm. Gake Fofo, kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu ade dzesi be wòe le mía kplɔm le mɔzɔzɔ ya me. Menye vodada wònye o. Menye mía ŋutɔ míaƒe tiatiawɔwɔ alo ame bubu ɖe ƒe tiatiawɔwɔ ye o. Gake wòe le nye kplɔm le mía katã mía kplɔm le mɔzɔzɔ ya me. Eye le numetotowo kple vevesesewo me la, míegaxɔe se be wò ŋutɔe de ɖe teƒe ma bena míate ŋu ake ɖe ŋutiwò, bena míate ŋu azɔ kpli wò ase gɔme nyuie. Eya ta Fofo, le nukpekamewo, vevesesewo, tsikɔwuame kple dɔwuamewo me hã, kpe ɖe mía ŋuti be míasrɔ̃ le yi ke míada akpe na wò ɖe liʋiliʋilili teƒe. Eye míexɔe se be yayra geɖewo kple nukunu geɖewo le míaƒe mɔ me va ge eyi ke míele zɔzɔm kpli wò. Kpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu azɔ mɔ ya eyi ke míade dzesii be èli kpli mí. Akpe na wò geɖe ɖe wò amenuvevea ta. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen.